Nelimen Angpong Ingti Kathar, lapen neli dak Tika amondoli aso. Pini dak non media along kevang nangkok alam athe lapu henlo. Itum kachinghonnei, lapen itum ning kachethenei, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan pini kedo pinangkoklo, kedo pinangkok athe lapu henlo, itum Minority Morcha pen pini akehai Bijoy Teron arideng pen dak pini pu Taipi amondoli do, dak Tharveso mondoli, non neli ma Tika mondoli lo. La leadership atum aphan, especially la itum Minority Morcha along lapen itum keklem kachepeduk atum aphan pini ning kangsam pen isi pocket money ahisap pen nangpalelo. Lapen ajahak atum Christmas kacheduk pilongle pusitame itum pilong kono CEM sir kachinghon ajoine pen. Lapen CEM sir aphan chorolo, akaprek a-political party atum, especially APHLC punon, Congress punon, ajahak atum kaningje do je BJP ke lake RSS pu. Seta pini arni itum theklong lo media along pen seta Diphu District Party, BJP District Office along sitame advance Christmas party lo. Lason thakthaksi atum atum ejek ta Umswai tangho, ha Birsingki tangho, hadak ta itum kachinghonnei itum Tuliram Ronghang sir Christmas carol kedam theklong, girja kedodun theklong, lasi lason a-CEM ke theklongle pinlang, lapen lason a-CEM dhorom chipupe, nim chipupe, jati chipupe, kadokave aphanta kanghon pachoho man a-CEM ke Doctor Tuliram Ronghang henlo, lapen lason a-CEM ke mo non pidau vanglelo, lapen doda dodilo la henlo, Tuliram Ronghang henlo, ahok Karbi akhei aphan kachinghon, dhorom punon, jati punon, nim punon, keplak le abang ke itum kachinghonnei Tuliram Ronghang sir henlo. Lasi alangliphan ning aklong pen Christmas akardom pajirlo lapen alangliphan ning choropiklo. Kardom. Ilitum Karbi Anglong a-leadership kachinghonnei Doctor Tuliram Ronghang sir, CEM, lapen minority a-chairman Bijoy Teron sir, alanglitum akejapon akeme pen ajok, alanglitum akilir, ake-er, ake-ik pinchongche si ilitum minority atum aphan sitame, jo la non Christmas abotor ahut asapsap sita alanglitum ning kangsam asapso nangpajirdun do apot, lasi choro parpiklo, lapuson le ansose Karbi Anglong Doctor Tuliram Ronghang sir, CEM ta achethe piding nang, lapen ansose keduk kelak keboi lapen kesung atum aphan sitame alangli perap pon thubom nang. Lasi neli itum ahin pen sitame alangliphan keru akardom pajirlo. Kardom.